Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından ceviz perdesi çayı. İnatçı öksürükle müzdarip olanlar, az malzeme ile çok işçilik, astım, balgam ve soğuk algınlığına karşı bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz doğal öksürük çayının detaylarına geçelim. Öncelikle 10 veya 12 adet cevizin ortasındaki akciğere benzeyen kısmı cevizi kırarak çıkartalım. 2 cevizi ayıran yani ceviz perdesi denilen zarı alalım. Ceviz perdesi çayının birçok rahatsızlığa iyi geldiği bilinmekte. Özellikle astım rahatsızlığına iyi gelir, bağışıklığı güçlendirir, vücuttaki mikropları öldürür ve kanı temizler. Ayrıca inatçı öksürüğe iyi geldiği de bilinmekte. 12 adet cevizin içerisindeki zarları aldıktan sonra çayın detaylarına geçelim. Ayıkladığımız ceviz perdelerini uygun bir cezve, demlik veya presin içerisine alalım. Üzerine 2 su bardağı sıcak su ilavesi yapalım. Ve kapağını kapatıp 15 dakika demlemeye bırakalım. Zamanınız kısıtlıysa 3 dakika kısık ateşte kaynatabilirsiniz. Bizleri buraya kadar izlediyseniz, paylaşımlarımı beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri almak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Sürenin sonunda demlenen çayımızı fincana ekleyelim. Doğal bir çay olduğundan dolayı her yaş grubu içebilir. Yaş sınırı yoktur. Günde 2 kez olmak üzere sabah akşam tok karnına tüketebilirsiniz. Tatlandırmak için 1 çay kaşığı bal ekleyip karıştıralım. Doğal çayımızın faydalarını gördükten sonra bundan böyle ceviz perdelerini atmayacaksınız. Buna garanti veriyorum. Çay hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Zaman buldukça sorularınıza dönüş yapıyorum. Rengiyle, tadıyla inanılmaz şifa kaynağı çayımız servise hazır. Bu şifa kaynağı çayı umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese şifa olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.